Nyob zoo rau kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog, muam phauj yij laug sawv daws txhua leej txhua tus dua thiab. Kuj tau ib lub caij nyoog uas ntev ob peb hnub no lawm uas peb tsis tau sib ntsib, tsis tau tham pem rau saum huab saum cua saum no tau ib lub caij nyoog ntev kawg kiag lawm thiab. Yog li hmo no los yog hnub no, kuv kuj tau txais ib txoj me sab sij huam tu tu siab dua uas yog xa tuaj ntawm ib tug muam nyob rau sab Lav Xaus. Nws kuj hais tias lub tsiab peb caug los yuav txog lawm, rov nco nco koj kawg li os kuv me nraug Hmoob tus neeg siab phem. Koj mus ua neej tav ntuj no, ntshe koj yuav tseg ncua kuv tus me ntxhiab, ntshe kuv lub npe koj twb tsis tshua nco qab lawm. Txawm hais tias koj yuav mus ua neej ntsiag moo to lawm ib ob niaj ob peb xyoos tav ntuj no, los thaum twg yuav txog lub tsiab peb caug thaum twg ces kuv yeej tseem nco nco koj kawg nkaus. Tus muam no nws kuj hais tau ntau ntau yam kawg tu siab ntshau siab tshaj plaws. Tiam sis txawm hais tias kuv yuav hais tsis raug, tsis yog li qhov koj xav mloog thiab qhov koj ntshaw los thov koj tus ua muam ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog sawv daws, es ua ntej peb yuav mus mloog txoj me neej neeg tu tu siab no, thov nej pab like pab share pab subscribe rau kuv thiab, txawm rau kom kuv muaj lub dag zog yuav los tham pem tham sab sij huam kev tu siab daj deev plas nkauj nraum tsis siv tau rau peb tau mloog mus lawm ntev ntev rau yav tom ntej thiab mog. Es txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm, peb los mloog seb tus muam no nws txoj me neej neeg tu tu siab li cas, yuav ntshau plawv npaum li twg. Es thov nej ua lub siab loj siab ntuj ntev nrog kuv mloog thaum pib no kom mus txog ntua ua thaum xaus seb yuav zoo li twg os mog. Ntawm no kuv lub npe hu ua Ntxawm, peb yog xeem Hmoob Yaj, peb nyob rau sab Lav Xaus. Kuv tus hluas nraug thiab kuv wb sib paub thaum xyoo 2015. Ntawm kuv tus hluas nraug thiab kuv wb ces wb kuj nyob hauv Lav Xaus no ua ke xwb. Tiam sis Hmoob tej txiv, kuv yuav tsis tuav koj lub npe, yuav tsis qhia koj lub xeem. Tiam sis hnub twg koj los hnov txog kuv txoj me neej neeg no, koj yeej paub lawm hais tias kuv hais txog leej twg. Es yog koj hnov lawm no ces qhia rau koj paub hais tias kuv tseem hlub tseem tshua, tseem nco koj tshaj plaws. Tiam sis ntshe koj twb muaj ib nplooj siab xav hais tias txoj niag kev hlub qaum deb npaum no, txoj niag kev hlub zoo li no nyuag xwb es ua cas kuv nim ua zaj ua ntxeev, nim tseg tsis tau koj, nim muab hais kiag rau saum huab saum cua saum YouTube saum no, kom neeg ntiaj teb nrog wb paub, kom neeg teb chaws nrog wb hnov. Tiam sis thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab, twb yog lub tsiab peb caug yuav los txog lawm no no, lub siab khuv khom lub ntsws kawg nkaus, es thiaj tau muab piav no lawm los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Kuv thiab kuv tus hluas nraug wb nyob hauv Lav Xaus no ua ke xwb, wb kuj sib paub ntev ntev kawg nkaus los lawm. Suav kiag lub sij hawm thaum wb sib tham, ntshe twb yog peb lub xyoos lawm. Kuv tus hluas nraug no wb sib paub thaum kuv muaj hnub nyoog li 15 xyoos, ho nws muaj thaj tsam li 17 xyoo, nws hlob kuv 2 xyoos xwb. Thaum ntawd lub tsiab peb caug sawv daws kuj zoo siab tshaj plaws nkaum paj nkaum nruas noj peb caug yam li lom zem xauv npo. Thaum ntawd ces kuv thiab kuv ob tug phooj ywg, peb kuj txawm hnav zam zis ua nkauj rhib, ua zoo nkauj rhib xwb ntag. Thaum ntawd peb lub zos Lav Xaus no los tsiab peb caug yeej loj loj los lom zem tshaj plaws, kuj muaj cov tub hu nkauj uas muaj suab nrov npe kuj tuaj hu nkauj ob peb leeg rau hauv peb zos thiab, xws li yog Laib Laus mus rau Lis Koob Xyooj mus rau Khab Lis, kuj muaj lawv ob peb leeg los thiab. Ces peb lub tsiab peb caug nyob hauv peb Lav Xaus no thaum twg los yeej lom zem tshaj plaws. Thaum ntawd ces kuv thiab kuv ob tug phooj ywg peb txawm pom pom ib nyuag chim, twb yog li 3 moos yuav tsaus ntuj lawm peb twb yuav los tsev. Ces ua cas txawm pom ib tug hluas nraug. Hnub ntawd mas kuv yeej pom nws ntsia kuv ib hnub lawm, kuv yeej puas pom nws thiab, tab sis kuv kuj xav hais tias ntshe nws lam ntsia yuam kev thiab xwb, tab sis ua cas kuv yeej pom nws ntsia kuv ib hnub li ntawd lawm. Ces peb pom pom twb yuav tsaus ntuj twb 3 hmo hnub twb qaij nrias puag tim npoo roob, ces twb xav tias yuav los tsev, ua cas txawm pom kiag nws los sawv kiag ntawm kuv ib sab. Thaum ntawd ces kuv thiab kuv tus phooj ywg nkawd txawm nyob rau ib sab, ho kuv ib leeg xwb txawm nyob rau ib sab. Nrog rau neeg hauv zej hauv zos yeej coob coob kawg nkaus, tiam sis kuv ib leeg pom pob nrog nkawd ob leeg ces ua cas kuv twb tsis nco qab faj. Nws txawm los sawv kiag ntawm kuv ib sab ces nws txawm los hais rau kuv hais tias, nyob zoo os hluas nkauj. Ces kuv kuj hais tias, aw, nyob zoo os. Thov nrog nej pom pob thiab puas laib os? Ces kuv kuj hais tias, aw, pom pob xwb laib mas. Thaum ntawd ces nws kuj txawm los nrog peb pom pob ib nyuag pliag, kuj hnov nws tus ntxhiab txog no hom mas tsw qab ntxiag xwb ntag. Ces kuj tham lus txog kev sib paub, rau qhov wb yog nyuam qhuav yog me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug xwb ces yeej txaj txaj muag kawg. Kuj nug hais tias peb lub tsev nyob qhov twg, nug npe nug xeem, kuv kuj qhia hais tias kuv hu Ntxawm nyob Lav Xaus no thiab xwb, xeem Hmoob Yaj no. Ces nws kuj hais tias nws los kuj nyob Lav Xaus no thiab xwb. Ntawm lawv lub tsev uas yog tuaj puag pem Vias Cas tuaj, ua ntej yuav tshwm pem lub nroog Lav Xaus no ces lawv lub tsev ho nyob pem ncauj ke, ho peb lub tsev ho nyob puag tim ntug zos lawm. Ces wb kuj nug txog kev noj qab haus huv, nug npe nug xeem li ub li no tag, ces kuj hnov tau hais tias sib swm thiab sib paub tsev los yog ob leeg yeej nyob hauv zej hauv zos ua ke xwb ces qhov kev sib swm mas yeej sib swm dua ntais dua cov uas tuaj kev deb tuaj. Tiam sis yus kuj xav hais tias, yus kuj tsis tau xav hais tias yuav muaj nplooj siab tham nws, rau qhov tej laus ib txwm ua ntu zus hais tias tham hluas nraug hauv zej hauv zos xub xub siab, niaj hnub nyob ua ke niaj hnub sib pom. Ces zoo li yus muab xam hais tias zoo li yus tej nus los yog nkauj muam nraug nus xwb ces yus twb tsis tau xav txog qhov tias yuav tham nws li thiab. Lub sij hawm thaum noj peb caug ntawd mas thaum nws pom kiag kuv ntawd twb yog hnub xiab peb, ces peb twb noj peb caug nkaum paj nkaum nruas twb ntshe peb caug twb xaus lawm. Ces nws txawm tuaj nrog kuv nyob heev heev, thaum no nws tuaj nrog kuv nyob heev heev ces yus twb tsis paub xyov cas yus lub siab txawm sim nyiam nws thaum twg, yus txawm sim muaj txoj kev nco txog nws thaum twg. Tiam sis ib qho thiab kuv tus hluas nraug los yog ib tsev neeg kuj tsis muaj muaj, ho yog hais txog ntawm yus, yus kuj tsis muaj muaj tiam sis ntsia lawv lub neej los piv rau yus lub neej tej zaum peb tsev neeg ho yuav muaj dua lawv, vim hais tias lawv tsev neeg kuj txom txom nyem kawg thiab. Ces nws twb tsis kawm ntawv, thaum ntawd kuv twb kawm ntawv nyob rau xyoo mos 5 lawm, thaum ntawd kuv muaj 15 xyoos ces kuv twb kawm mos 5. Ces kuv tus hluas nraug nws kuj tsis kawm ntawv na, rau qhov lawv tsev neeg txom txom nyem thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws nws txiv los yog ib tug neeg quav yeeb, ces yeej hais ncaj qha hais tias Lub vaj lub tsev los yeej khaub hlab, ho kev hnav kev noj haus los yeej tsis tshua thooj teb xwm chaw. Nws muaj ob tug muam yau ho muaj ib tug kwv yau thiab. Thaum no ces nws yog ib tug tub hlob xwb, kuv yeej pom nws khwv khwv kawg nkaus mus ua zog rau ub rau no, ho los nrog nws niam ua teb, rau qhov nws txiv yog ib tug neeg quav yeeb ces nws txiv yeej niaj hnub pw saum lub lav xwb, yeej tsis tshua mus nrog lawv ua teb. Txawm mus txog tom teb los yeej yog mus pw xwb ces yeej ua tsis tau teb li. Thaum no nws kuj tuaj nrog kuv nyob heev heev kawg nkaus. Wb kuj sib tham ua ntu zus los ob hlis peb hlis los rau thaum twb ntau xyoo lawm, yaj heev ncaj qha wb yeej sib sib sim tshaj plaws. Txawm hais tias luag tej zej zog yuav hais tias kom kuv txhob tham, luag yog ib tsob neeb quav yeeb es cia hluas nraug tseem muaj coob muaj ntau es cia kuv txhob tham. Tiam sis kuv twb tsis niam quav ntsej, kuv lub siab nyiam nws heev lawm, nco nws dhau lawm ces luag tej txawm hais li cas los kuv twb tsis quav ntsej. Lwm tus lub qhov ncauj los yog lwm tus tej uas lo lus cem ntawd kuv twb tsis hnov npaum kuv niam niaj hnub niaj hmo cem kuv hais tias ua cas kuv tsis muaj siab ntsis los cas. Tus niag neeg quav yeeb li ntawd es kuv pheej mus ntshaw tus dab tsi? Hluas nraug hauv zej hauv zos muaj coob li coob, cov txawj cov ntse cov tsim txiaj twb muaj coob pawg lug, ua cas kuv ho tsis tham? Yus yeej nco yus niam cov lus qhuab qhia yus tshaj plaws, tiam sis ua cas los ua tsis tau, vim tias yus nyiam nws dhau lawm thiab yus hlub nws tshaj plaws. Tej thaum nws twb tsis muaj nyiaj siv, thaum no kuv tseem kawm ntawv nyob rau mos 6 xwb los kuv yeej ntshe tej thaum tsis muaj xwb, yog muaj ces kuv yeej cev hlo cev hlo rau nws xwb, kuv yeej nrog nws mus saib lawv tsev qee zaum qee zaum. Tiam sis thaum twg kuv nrog nws mus saib lawv tsev uas yog kuv niam paub hais tias kuv mus tim lawv tsev los lawm ces kuv niam cem cem kuv tshaj plaws. Ces wb kuj sib tham ua ntu zus los muaj ib hnub peb hlais nplej, thaum no twb yuav rov qab txog tsib peb caug xyoo tom qab no lawm thiab, peb hlais nplej ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug hais tias seb nws puas nrog peb hlais nplej, hnub no peb hlais nplej lawm. Ces kuv tus hluas nraug mas nws ntshai ntshai kuv niam kawg na, kuv yeej nkag siab nws tshaj plaws, nws yeej ntshai ntshai kuv niam, ntshai ntshai peb tsev neeg, yeej tsis tshua kam ntsib peb tsev neeg li. Ces kuv txawm yuav nws, ces nws txawm hais tias nws xav mus kawg nkaus, tiam sis kuv niam los twb tsis nyiam nws li thiab, kuv txiv los twb muaj txiv rau nws xwb, es ntshe nws yuav mus nrog kuv hlais nplej tsis tau, es thov kom kuv txhob xav li cas. Tiam sis kuv hais tias txawm li ntawd, txawm tias luag xav li ntawd los kuv twb tsis xav. Es mus nrog kuv hlais nplej, hnub no kuv twb xav xav pom koj, yog koj tseem tsis mus nrog kuv hlais nplej thiab ces ntshe kuv yuav laj tuam hnub heev li. Ces kuv muab nws yuam yuam ib nyuag pliag ces nws thiaj tias, mus ces mus xwb tiag, yog li na. Ces thaum peb mus txog tom hav liaj, thaum no ces kuv txawm dag kuv niam hais tias kom kuv niam lawv ua ntej es kuv yuav me ntsis khoom noj thiab yuav ib sab hnab tes rau kuv tso es kuv mam los caij tsheb cav lawv qab. Ces kuv niam lawv txawm mus ua ntej tom liaj lawm. Ces ib pliag xwb kuv txawm mus tos kuv tus hluas nraug, kuv tus hluas nraug caij kiag kuv lub tsheb cav, nws thauj wb ob leeg tuaj. Thaum tuaj txog pem tsev liaj pem no, kuv niam lawv tab tom nqis liaj tab tom yuav hlais nplej zom zaws. Ces ua cas kuv niam pom kuv tus hluas nraug tuaj nrog peb hlais nplej, wb nyuam qhuav nres tsheb tim no xwb. Cas kuv ntsia kuv niam lub ntsej muag lub qhov muag mas txawm sim dub nciab xes lus tuaj rau kuv lawm xwb ntag. Kuv yeej ntshai tshaj plaws, kuv yeej ntshai tsam kuv niam cem kawg nkaus, tiam sis nco nws dhau lawm ces cia li muab nws yuam tuaj lawm xwb. Ces kuv niam ntsia wb nruj nruj ces kuv tus hluas nraug nws yeej tsis kam ntsia rau kuv niam li na, nws yeej nyo hau nyem xwb, nrog rau lub tsho xim xiav ntuag ntuag kawg npab ntev, ntoo lub kaus mom thab ham qub qub kawg nkaus, xov txhais txhais tshaj plaws. Ces kuv niam txawm tias, tuaj lawm ces los hlais nplej los mas neb na. Ua cas tuaj tsis tuaj ib leeg xwb tseem thauj nws tuaj thiab lauj? Thaum kuv niam hais no ces kuv ntsia kuv tus hluas nraug haj yam ntshai lawm thiab. Ces kuv txawm hais tias, pais hlais nplej, lam hais lawv tsis ua cas li, wb mus hlais nplej. Ces kuv txawm muab nws yuam qhi nrog kuv mus hlais nplej ib hnub. Hnub ntawd ces kuv mloog mas ntsia ntxiv kuv tus hluas nraug lab tawm hnub tshaj plaws. Kuv niam nrog rau cov neeg hauv zej hauv zos, hnub ntawd kuv niam yog tus phauj thiab cov neeg uas swm swm kuv niam lawv tuaj hlais nplej ua ke. Ntsia mas lawv lam hlais nplej xwb, lawv ces yeej tas zog cem tas zog hais kuv tus hluas nraug hais tias ua cas yuav pluag li ub li no. Yeej tsis tuav nws lub npe kiag tiam sis mas hais lus xwb ces neeg mloog xwb neeg yeej nkag siab tias hais leej twg lawm. Tiam sis kuv tus hluas nraug ua twj ywm xwb, nws yeej tsis kam ntsia taub hau los yog yuav ntsia leej twg li. Tiam sis kuv twb tsis nim ua tus quav ntsej, lawv hais lawv los kuv hais lus rau kuv hluas nraug tas li xwb. Kuv tus hluas nraug wb, nws yeej tsis kam hais lus rau kuv, tiam sis kuv txhob txwm hais kom nws txhob hnov tej lus ntawd es wb kom sib sib tham lus. Thaum los noj su los kuv tus hluas nraug nws twb tsis muaj ib qho zoo ntxuag li, nws tsuas ntim pob mov qhuav xwb nrog rau ib txhais kua txob dos. Ces thaum noj su ces wb txawm los pem tsheb cas pem no, cov uas zog peb ntiav thiab kuv niam lawv, lawv yeej nyob saum tsev liaj, tus uas mus qhov twg los yeej mus, tiam sis kuv tus hluas nraug nws txawm mus kiag ncaim nraim kiag puag tom tsob ntoo ces kuv txawm caum qab kiag rau nws. Kuv txawm hais tias koj los tsis tom no na, noj su xwb os, noj su ces peb noj saum tsev ua ke pais. Nws hais rau kuv hais tias, kav liam, kuv niam twb tsis muaj tsis ntxuag thiab, tsam koj niam lawv laj ntse kuv ces kuv nyob ntawm no xwb, noj ntawm no xwb tsis ua cas. Kuv ntsia nws los yeej ntshai kuv niam tshaj plaws, nws txaj txaj muag kawg ces kuv ntsia kuv hlub nws dhau lawm ces kuv thiaj li tias koj nyob ntawm no tos kuv mus nqa ib qho mov thiab ib qho zaub rau wb ntxuag tso. Ces kuv txawm ncaj qha txog tom tsev liaj, kuv txawm mus dav tau, thaum ntawd peb ci ntses mus noj su ces kuv txawm dav tau ib yam ntses thiab nrog rau ib lub poom pas, thiab kuv txawm dua kiag ib phaj mov los rau kuv. Ces kuv niam txawm cem hais tias, koj nqa mus rau leej twg noj na? Es kuv noj xwb os niam. Ntsuj dag heev os koj tus ko na, nqa rau tus neeg quav yeeb tom noj xwb sav. Koj paub na, tej neeg tom na nkim zaub nkim mov xwb na. Ub, nej mas xyov cas tsis paub xaiv nraug li los. Tab sis kuv twb tsis niam quav ntsej, kuv niam txawm hais tas kuv txawm luag luag, ces kuv txawm ncaj qha mus nrog kuv tus hluas nraug wb noj mov. Hnub ntawd mas kuv ntsia kuv tus hluas nraug yeej laj laj tuam hnub tshaj plaws li, yeej hlub hlub nws kawg nkaus. Thaum no ces wb sib tham ua ntu zus los thaum no kuv twb kawm txog mos xya, kuv twb yuav tuaj, peb twb xeem ntawv tag mos xya lawm ces peb twb yuav tuaj kawm txuas ntxiv rau pem Vees Cas pem no. Thaum no kuv ntsia kuv niam mas zoo siab tshaj plaws rau qhov kuv yuav tau nrog kuv tus hluas nraug mus lawm. Kuv twb xav tias yus niag me nyuam ntxhais xwb es txawm kawm mus ntshe tsis txog twg, kuv twb xav tias cia kuv txhob kawm es kuv ua ib siab los nrog kuv tus hluas nraug nyob los yuav kuv tus hluas nraug es ua ib lub neej mus yav tom ntej lawm xwb. Tiam sis qhov no ces kuv niam lawv haj yam tsis pom zoo li lauj. Ces kuv niam twb xav kom kuv kawm tsuag tsuag tag es yuav xa kuv tuaj mus kawm rau pem Vees Cas. Ces thaum peb twb xeem ntawv tag mos xya, ces peb ob peb tug phooj ywg, peb twb sib yaum tau hais tias peb tuaj xeem ntawv rau pem Vees Cas pem no. Ces hmo ntawd kuv yeej xav tooj rau kuv tus hluas nraug kom nws tuaj nrog kuv nyob, tiam sis nws yeej tias nws tsis khoom rau qhov nws tseem nrog nws niam mus pw nram teb thiab. Thaum no ces twb tab tom cov nplej tag, rau qhov lawv ua teb xwb ces tab tom cov nplej teb tag yuav mus nthua nroj thiab, tiam sis kuv tias cia kom txhob rawm maj mus, es Es hmo no kom nws tuaj nrog kuv nyob tso, es tag kis nws yuav mus los nws mam mus nws, tag kis los kuv yuav mus kawm ntawv thiab es tuaj wb sib ntsib ib hmo no es tag kis tsam nyias ho mus nyias lawm es niam ntev mam li tau sib ntsib dua. Nws yeej xav tuaj tshaj plaws tab sis mas nws ntshai ntshai kuv niam kawg. Txhua txhua hmo txhua zaus nws tuaj nrog kuv nyob los nws twb tsis nyob ntev li, nyob li 20 nas this xwb nws twb rov qab lawm. Ces kuv xav tuaj rau nws, kuv muab nws yuav yuav tshaj plaws nws ces ib pliag nws thiaj tuaj txog. Ces nws quaj quaj rau kuv tshaj plaws, nws hais tias, Ntxawm, wb nyob hauv zej hauv zos li no, koj niam koj txiv lawv twb txwv npaum ntawd, wb kev sib cuag twb nrug deb npaum no, yog hais tias koj tseem mus kawm ntawv rau pem Vias thiab ces ntshe wb txoj kev sib hlub ces ntshe tsis tham li lawm os. Ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, Koj xav dab tsi lawm koj na? Txawm hais tias nrug ces xwb los twb tsis nrug siab. Kuv mus xeem ntawv saib puas laib, yog tsis laib ces kuv ua ib siab los nrog koj nyob, es wb yuav ua li wb lub hom phiaj lawm xwb. Ho txawm kuv yuav xeem ntawv laib lawm los kuv yuav kawm ntawv ntxiv, los koj nco ntsoov hais tias ib hlis kuv twb los tsev ib zaug es koj txhob ua siab dub rau kuv. Txawm kuv mus nyob ib rooj ntuj lawm sab teb lawm los kuv yeej tsis hlub koj ib leeg xwb os. Nws quaj quaj kawg, nws hais tias, Ntxawm, tu siab tshaj plaws, tiam no kuv yug los txom nyem. Tshaj qhov ntawd kuv txiv los yog tus neeg quav yeeb thiab neeg zej zog nrog rau koj niam koj txiv nej tsev neeg twb tsis nyiam peb. Yog hais tias koj tseem mus kawm ntawv rau pem Vias lawm thiab ces kuv txoj kev cia siab yeej tsis muaj ntxiv li lawm os. Tu siab tiam no kuv yug tsis tau los meej muam sib luag li koj. Koj yog neeg muaj, kuv yog neeg pluag. Koj ncaim zaum no kuv yeej paub hais tias ntshe yog zaum kawg lawm xwb, yeej tsis muaj hnub koj yuav ua tau li koj cov lus hais li lawm os. Ces kuv yeej hais lus ruaj khov rau nws tshaj plaws li, kuv yeej hais tias kom nws txhob xav li ntawd. Kuv mus xeem ntawv yog tsis laib kuv los es wb mam li sib yuav. Ho yog txawm laib lawm los kuv yeej tseem hlub nws ib leeg xwb. Ces wb kuj hais lus ruaj khov li no, nws kuj hais tias li ntawd los mas, mus no ces ua siab ncaj rau kuv. Kuv nyob nram no, nco ntsoov hais tias koj tseem tshuav ib tug hluas nraug ruam ruam nyob nruab liab nruab teb tos koj xwb os mog. Es mus no ces rau rau siab kawm ntawv na, saib puas laib os. Wb kuj tau tham lus ruaj khov tshaj plaws, kuj ua rau yus muaj kev cia siab tshaj plaws li na. Tag kis xwb ces peb txawm tuaj xeem ntawv rau hauv Vias lawm. Ces ua cas peb peb tug phooj ywg peb txawm tuaj xeem ntawv tau li peb cov lub hom phiaj peb xav tseg lawm tiag. Ces peb twb tuaj nyob tau ob lub thiv, ces twb xav tias yuav mus tsev thiab, tab sis mas ib thiv tom ntej xwb ces lawv twb hais tias yog cov muaj npe, lwm lub thiv xwb twb yuav tau them nqi kawm los yog hluas thaj npees kawm rau xyoo tshiab. Ces thiaj xav tias tsis tau los, ces kuv thiaj hais tias, o, nco kuv tus hluas nraug lawm, ces kuv thiaj li tau hu nrog nws tham. Ib yeej tham lus hauv xov tooj tsawg kawg los peb hmo wb kuj tham ib zaug, rau qhov nws nyob rau nruab liab nruab teb xwb ces twb tsis muaj xav nyav li. Ces hmo ntawd kuv txawm hu kuv tus hluas nraug hais tias, ua dab tsi lawm xwb os, puas khwv thiab, koj puas nco kuv thiab na? Nws kuj teb rau kuv hais tias, nco los mas, es koj ne, xeem ntawv li cas lawm xwb os? Ces kuv kuj hais tias, xeem ntawv laib lawm. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias, eb, nej xeem ntawv laib lawm ces tsis nej yuav mus raws li nej lub hom phiaj ntawm peb ces ntshe nej yuav muab tso tseg lawm los yom? Ces kuv kuj rov qab teb rau nws hais tias, hais dab tsi li ko na? Kuv twb hais rau koj lawm ne, txawm hais tias kuv yuav xeem ntawv tau lawm los kuv yeej tsis los saib koj tas li os, wb txoj kev hlub yeej tseem ruaj khov li qub, es thov koj ua siab loj thiab. Tej lus ko ces ntshe koj lam hais nraug cua pov tseg lawm xwb. Peb yog nraug Hmoob ruam ruam pem nej ko, pem Vias ko cov hluas nraug txawj txawj ntse ntse. Tsis tas li ntawd tseem loj siab ntshua zoo nraug ntxiag xwb, nej mus ntsib tau tus zoo ces nej yuav hnov qab peb nrog li hlo rau nruab liaj nruab teb lawm os. Nws kuj quaj kawg nkaus ces kuv kuj hais tias txhob hais li ntawd, li cas los kuv yeej tseem hlub nws. Ces nws txawm nug tias kuv puas tau los tsev, yog tias nws los tsev hmo ntawd nws twb los tom teb lawm thiab, es nws yuav tuaj saib kuv. Ces kuv kuj hais tias los kawg los mas, tab sis twb yog lwm thim peb tseem rau npe kawm ntawv, lwm thim mam los na, ua siab ntev tos kuv. Ces thaum ntawd tau ib thim tom qab, peb kuj rau npe kawm ntawv los yog loos thaj npias tag lawm, ces thiaj xav tias yuav mus npaj khaub ncaws, npaj txhuv, npaj me ub me no tuaj nyob, rau qhov tau chaw kawm lawm ces yuav npaj khaub ncaws tuaj nyob thiab yuav tuaj nyob ntev ces tau mus npaj khoom me ntsis me ntsis tuaj tso. Thaum no ces kuv thiaj li nrog rau kuv ob tug muam peb thiaj rov qab mus txog ntua rau nram Lav Xaus. Kuv mus txog ntua ces kuv twb tsis hu rau leej twg, kuv txawm hu rau nws tuaj ua tus xub xub thawj xwb. Kuv yuav hu kom nws tuaj ntsib kuv tim tsev, tiam sis tsam kuv niam cem cem, ces kuv thiaj hais rau kuv niam tias cia kuv mus tom tas laj mus yuav zaub rau peb noj tso. Ces kuv txawm caij lub tsheb cav mus rau tom tas laj. Txog tom tas laj ces kuv thiaj hu xov tooj rau kuv tus hluas nraug, nws thiaj tau tuaj ntsib kuv. Nws tuaj pom kuv kiag xwb, nws khawm nkaus kuv, nws tus ntxhiab tseem tsw li qub, nws nco nco kuv kawg, nws quaj quaj. Tab sis thaum ntawd wb txawm mus nraim rau tom ib lub kaum tsev uas twb pib yuav tsaus ntuj. Kuv los yeej nco nws tshaj plaws, wb ob leeg txawm sib qhov quaj ib nyuag pliag ntawd, nws txawm hais rau kuv hais tias cas koj mus ntev ua luaj, koj tsis paub hais tias kuv nyob rooj teb no koj siab khuav. Es nim taug wb tej qub chaw mus rau wb tej qub kev, koj puas paub kuv nco koj npaum cas? Kuv kuj hais tias tsis yog koj ib leeg thiaj nco xwb os, kuv yeej nco koj tshaj plaws. Tsuas yog nyob deb deb kuv los tsis tau xwb. Ces wb kuj tham txog kev sib tu siab sib nco. Kuv kuj hais rau nws hais tias txawm kuv yuav mus kawm ntawv qhov twg nyob qhov twg los kuv yeej tseem hlub nws ib leeg kuv cog lus. Tiam sis ua cas nraug Hmoob ntshe kuv hlub koj tiag xwb koj tsis hlub kuv tiag. Es ua cas kuv tuaj kawm ntawv tau tsis ntev xwb, tiam sis hnov tias koj yuav poj niam, koj puas paub mob kuv siab tshaj plaws cuag npaum nkaus. Txhob tua ib teg kuv lub siab ntsoog tag. Es ua cas koj yuav mus yuav poj niam koj tsis qhia rau kuv, es kom kuv ho ua tau ib siab thiab. Ces thaum no kuv kuj npaj khaub ncaws npaj me ntsis khoom tag thiaj yuav tuaj kawm ntawv. Nws kuj hais tias ua ntej kuv yuav tuaj, nws kuj hais tau ib lo lus txhub tu siab ntshau siab tshaj plaws. Nws hais tias mus no ces nug kuv moo thiab na, taug kuv xov thiab mog. Ces kuv hais tias koj hais dab tsi li ko na, txhob xav phem phem li ko mas. Tsis xav phem os, tab sis tsuas yog ntshai tsam ib hnub twg koj hnov qab kuv lawm xwb os. Ces kuv yeej hais lus ruaj khov rau nws hais tias kuv yeej tsis hnov qab nws, nws tsuas yog ib tug txiv neej uas nyob hauv kuv lub siab mus tag ib sim. Ces kuv thiaj tau tuaj kawm ntawv rau hauv Vias Cas lawm. Thaum ntawd peb tuaj kawm ntawv ces twb yog lub 9 hli yuav ntxeev mus rau lub 10 hli. Thaum no ces, tab sis ua ntej ntawd lub 50 tsaib ntawd uas ua ntej yuav txog xyoo kuv tuaj kawm ntawv, ces kuv thiab kuv tus hluas nraug wb twb sib koom nyiaj los yog wb twb mus yuav tau ib xwm khaub ncaws Hmoob, vim hais tias thaum ntawd yuav noj peb caug uas xyoo tom qab uas wb sib paub ces twb tau peb xyoos, xyoo thib peb ces kuv twb tuaj kawm ntawv lawm. Ces wb twb koom nyiaj los yog wb twb mus yuav txiav tau ib xwm khaub ncaws Hmoob rau wb hnav ua ntej xyoo ntawd lawm. Ces kuv tuaj kawm ntawv, Thaum yuav txog tsiab peb caug, thaum ntawd mas neeg tab tom hlais nplej zom zaws ntag. Twb xav tias yuav mus nrog kuv niam lawv hlais nplej, pab lawv hlais nplej. Tshwj xeeb tshaj qhov ntawd mus nrog kuv tus hluas nraug, mus saib kuv tus hluas nraug lawm, nyob nco nws tshaj plaws. Ntawm kev tham xov tooj yeej tham kawg kiag, tham heev tshaj plaws tiam sis ua li hais lawv yog ib tug neeg, lawv yog ib tsev neeg khwv khwv txom txom nyem ces nws yeej nyob rau nruab liaj nruab teb xwb, nws yeej tsis tshua khoom nrog yus tham. Ho txawm yus tuaj nyob rau Vias Cas pem no tuaj kawm ntawv xwb los yus yeej tsis muaj nplooj siab xav tias yuav tham lwm tus. Yeej pom nrog Hmoob nrog Suav nrog Hmoob coob coob leej tus txawj tus ntse tus zoo nraug li cas los yeej muaj tag, tiam sis yus tsuas xav hais tias kav liam, txiv neej ces tsuas zoo ib yam xwb, yus yuav tsij rau rau siab kawm ntawv thiab muaj ib nplooj siab ruaj khov nyob rau nram zos tos yus lawm es yus li ntawd xwb txaus lawm. Thaum no ces neeg tab tom hlais nplej zom zaws, twb yog lub 10 hli mus rau lub 11 hli. Ces ua cas nws twb tsis nrau nrog kuv tham li ib thim tom qab lawm. Ces thaum ntawd kuv tab tom lawv ntawd 4 moos tawm tab tom los txog hauv hoob kiag, ces kuv niam txawm hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kuv puas paub dab tsi. Ces kuv hais tias kuv tsis paub a niam, hais dab tsi li ko na? Ces kuv niam txawm hais tias koj niag hluas nraug uas koj nyiam nyiam ntawd na, cov niag noob quav yeeb ntawd na, cas muab poj niam yuav lawm thiab lauj, yuav tau ib tug poj niam puag nram lub zos puag nram nrad, yuav poj niam lawm, ntshe koj cas tos tos nws pob, koj cas ua siab ncaj rau nws no pob. Ua cas thaum twg kuv tsis paub kuv lub kua muag txawm siv nrog, kuv nrog kuv lub siab mob tshaj plaws, ua zaj twg los tsis yog, ua qhov twg los tsis khw. Kuv txawm nug kuv niam hais tias niam, txhob dag li ko mas, rau qhov kuv niam yeej tsis nyiam ces kuv niam yeej tso tso dag qeej zaum rau kuv thiab ces kuv tsuas xav tias kuv niam dag xwb. Ces kuv tias niam, txhob dag li ko mas. Kuv niam hais tias ntuj, leej twg nim dag koj na, hais tsis yuav tiag lawm los mas, tej yam no leej twg nim muaj sij hawm nrog koj sib dag na. Yuav poj niam tau peb tag kis lawm twb ua ib nyuag qho noj me ntsis me ntsis tom tsev nag hmo tag lawm. Ces kuv yeej tsis ntseeg li na, mob mob siab tshaj plaws tab sis kuv yeej ntseeg tsis tau tas vim hais tias kuv niam yeej tsis tshua nyiam ces kuv niam yeej dag qeej zaum rau kuv thiab. Ces kuv txawm muaj ib tug phooj ywg nyob hauv peb zos, nws kuj nrog peb kawm ntawv ib phaum tab sis nws kuj tsis tau tuaj kawm rau hauv Vias Cas txuas ntxiv. Ces kuv txawm hu xov tooj nyob nraim rau nws, kuv nug nws tias seb puas yog kuv tus hluas nraug yuav poj niam lawm. Ces kuv tus phooj ywg nws kuj hais tseeb tseeb rau kuv hais tias yog mas, nws yuav poj niam los, nws twb yuav tau peb tag kis lawm twb ua noj me ntsis me ntsis tag lawm os, koj tsis paub li. Ces kuv hais tias ub, kuv tsis paub li os, tos li nws tsis kam teb kuv ib thim no kiag li lawm, yog nws yuav poj niam lawm puas yog? Ces kuv tus phooj ywg nws yeej teb luv meej luv khov hais tias kuv tus hluas nraug yuav poj niam lawm. Mob mob siab tshaj plaws li, ua tsis tau txoj twg, siab ntsws puas tsuaj puas tsuas. Yuav kawm ntawv los zoo li kawm tsis tsheej, yuav mus tsev los ua cas nyuam qhuav tuaj pib kawm, es tsam cov laus cem cem, cov laus twb txhawj txhawj rau yus kawm kawg es yus cia li hais tias tsis kawm ntawv ntshe lawv yuav cem heev. Thaum no ces kuv tsis paub txoj twg li lawm na, mob siab tshaj plaws li, ib ke nco nws ib ke ntxub nws thiab hais tias ua cas tus neeg zoo li ntawd xwb, twb tsis muaj meej mom twb tsis muaj nyiaj es ua cas thaum kawg nws cia li tso yus tseg zoo li no. Mob mob siab ces hmo ntawd ces kuv quaj ib hmos kuj tsis quaj nrov nrov tab sis yus pheej tu tu siab quaj ntsuj ntshis, kua muag los ntws tawv to, ua tsis tau txoj twg. Kuv hu xov tooj rau nws ces tsuas yog hnov mus nplog hais tias piv kheej piv kheej tas li lawm xwb lauj, ntshe nws muab kuv tus npawb lwv los yog nws twb tsis siv nws tus npawb ntawd lawm. Ces tau ob hnub tom qab ntawd kuv twb tsis mus kawm ntawv li na, kawm ntawv tsis tsheej li. Ces kuv tus phooj ywg pom tau hais tias kuv tsis mus kawm ntawv, kuv nco ntshau kawg mob siab. Nws thiaj tau hu mus rau kuv niam qhia rau kuv niam. Ces kuv niam txawm hu tuaj rau kuv, ces kuv niam txawm hu tuaj muab kuv cem hais tias ua cas yuav npab yuav vwm npaum ko, ib tug hluas nraug noob quav yeeb li ntawd xwb ua cas kuv yuav mus npab cuag npaum ntawd es cas yuav ruam ua li tsis muaj siab ntsws li. Koj cia li rau siab kawm ntawv, tub txawj tub ntse pem koj pawg lug, hluas nraug zoo nraug pem koj coob li coob es cas nim vwm tej tus neeg khib nyiab li ntawd. Ces kuv hnyav hnyav kawg nkaus. Ces kuv kuj xav mus xav los li cas los lawv yuav poj niam lawm ces ntshe yuav tag ib sim lawm, ces kom cia li rau siab ua yus lub hom phiaj. Yus ua siab ncaj rau nws los nws tsis ua siab ncaj rau yus lawm ces txawm yuav tau mus quaj mus los ntshe tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Tiam sis tu tu siab hais tias kuv tus nraug Hmoob, kuv tus me nraug Hmoob uas kuv nco, es ua cas wb xwb khaub ncaws Hmoob wb twb hnav tsis tau txaus, kuv twb nrog koj hnav tsis tau txhij, twb tsis tau puv kuv lub siab es cas thaum kawg es tsis 30 xyoo no twb yog lub caij thaum wb ob leeg mus txiav khaub ncaws Hmoob lawm ua ke. Es ntshe lub xyoo no ces tsuas yog muaj kuv ib leeg hnav lawm xwb os. Es ntshe qhov twg yuav tsis pom koj, ntshe leej twg los cov ntaub xov, cov kob xiav kob liab yuav tsis thooj li koj thiab kuv. Es rov qab txog lub caij no ces nco nco koj tshaj plaws. Es koj mus ua neej zoo li cas lawm, ua cas koj nim tsis nug kuv ib xom li lawm os? Txij thaum ntawd los ces kuj hnov tias lawv tau tsiv mus nyob qhov twg lawm twb tsis paub li lawm na. Es hnub tom ntej koj tsis hnov kuv txoj neej neeg no los xij, koj hnov koj yeej paub hais tias kuv piav txog wb. Ib mas ntshe koj tu tu siab rau koj lub neej los yog koj tu tu siab rau kuv niam cov lus cev hais tias koj txawm ua siab ncaj tos kuv, koj txawm hlub kuv los ntshe ib hnub twg wb yeej tsis sib tau es koj thiaj ua ib siab mus yuav poj niam lawm. Ho qhov ob ces ntshe koj yeej tsis hlub kuv tiag, koj tom nrhw kuv tawm plaws xwb ces koj txawm yuav nthos lwm tus los. Es txawm tias koj yuav xav txoj twg los kuv yeej tsis tu siab, hnub no koj twb txiav txim siab mus pib koj lub neej lawm ces thov kom koj hlub koj tus poj niam, ua neej kawg keeb, ua neej kom ntoj ntsis xwb os mog. Ho kuv ces kuj kawm ntawv tiav, kuj tau ib txoj nyuag hauj lwm ua dog dig tuav xwb, kom muaj muaj kuj tsis muaj tshaj leej twg, kom pluag pluag kuj tsis pluag npaum leej twg. Es ib cim ntuj tsaug rov qab los txog rau lub tsiab peb caug es nyob nco koj kawg, vim hais tias kuv plam koj yog lub caij no, es rov qab txog lub caij no tsis muaj koj lawm, tu tu siab kho kho siab. Thiab thaum muab los hais rau saum huab saum cua saum no lawm los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Es zoo siab tus muam, koj txoj me neej neeg tu tu siab tshaj plaws li os mog. Yus tus me hlub yus ib txwm swm, txhua txhua lub caij kuj tsis luaj twg, tiam sis rov qab yuav los txog lub tsiab peb caug no lawm ces yog lub caij uas peb Hmoob nim npaj qoob npaj loo, nim npaj ntaub npaj xov, hais tias yuav npaj li cas, yuav ua si rau qhov twg thiaj lom zem, es peb Hmoob nim ciaj ciaj siab tshaj plaws li os mog. Es txawm hais tias kuv yuav muab piav twb tsis raws li koj lub siab nyiam, twb tsis yog li koj lub siab ntshaw los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Es tshwj xeeb tshaj plaws rau kuv tsoom saib tsoom mloog, tsoom niam tsoom txiv uas nej nrog nrog kuv taug lw thaum pib no los txog thaum xaus. Vam thiab cia siab tias lub tsiab peb caug no peb yuav tau muaj kev lom zem, peb yuav tau nqos paj nqos nruas yam lom zem xauv npo. Es thov kom peb sawv daws tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg thoob lub qab ntuj no uas yog peb haiv Hmoob, thov kom sawv daws tsuas muaj kev noj qab haus huv lom zem rau peb lub tsiab peb caug uas yuav los txog rau xyoo 2023 ntawm no es thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo. Es vam thiab cia siab tias peb yuav tau sib ntsib rau txoj txuas ntxiv tom no hais tias saib yuav li cas. Es thov kom nej sawv daws nyob zoo xwb os mog.